Minu nimi on Raul Villem ja ma olen 3D Tartu kogukonnajuht. Ja me oleme hetkel 3D põhiväärtuste seerias. Eelmine nädal me rääkisime tõelisest pühendumisest ning täna ma tahaksin rääkida teile julgest usust. Ning mis see on, kes see on ja mida see üldse meie eludesse tähendama peaks. Ja esmalt ma tahaks lihtsalt tervitada teid, kus iganest olete oma kogukonnaga koos või kuskil üksi või hiljem järele vaatamas. Ja ma tahaks eriliselt tänada kõiki, kes on avanud oma koduuksed, et kogukond saaks toimuda. Tõesti suur tänu teile. Vaatamata sellele, kas sa oled kristlane või alles Jeesust tundma üritav õppida inimene, ma arvan, et on väga tähtis tõdeda, et kristlasena on julge usk hädavajalik. Tõepoolest meid nimetatakse usklikeks ja seda kindlasti põhjusega. Mind tohutult inspireeris pastor Jakob mõned aastat tagasi, kui ta rääkis, ta siis elas veel Tartus, kuidas ta elu on nii kindel ja tal on kindel rutiin, kindel sõbrad, kindel nagu eluplaan ja et seal pole nagu nii palju ruumi uskuda, et ta igatseb, et tal oleks vähem kindlust, et ta saaks rohkem uskuda, sest ta ütles, et ideaalne elu on või hea elu on nagu see, kus me anname enda kontrolli ära ja mõistame, et Jumala kõrval mina olen lihtsalt inimene ja et tema teeb paremini ja me anname nagu oma kontrolli üle. Ja see on see, kus Jumal saab tegutseda, kus meie paaniliselt kramplikult ei hoia kinni. Ja ta läks Tallinnasse ja ta isegi ei teadnud, kuhu ta kolib. Ta lihtsalt otsustas, et ma tahan loota Jumalale rohkem, nii ma lähen sinna. Ja Jumal on siis tal kodu, ta andis tal kõik võimalused tegutsemiseks, abikasale haigla töötamiseks ja väga palju muud. Ta on Tallinnal olnud suur innistus, ta on seal kogukonna rajand, see järel kulis ta Pärnusse. Pärnus on ta ka suur innistus olnud ja ka seal kogukonna rajand, nii ta varsti kolib taas. Ja see on lihtsalt hiiglaslik inspiratsioon minule. Ja põhjus, miks see mulle nii suur inspiratsioon oli, oli sellepärast, et kui ma ausalt endal näkku vaatan, siis tollel ajal, kui mina oleks Jakobi ja Maali kingades olnud, siis ma kohe kindlasti ei oleks seda sammu teinud. Ma oleks väga rõõmsasti jäänud Tartusse, oma mugavusse, oma sellise kõik on ette plaanitud teada kindel mullikesse. Et nii-öelda, kui selline asja oleks olemas, siis minu ideaal oleks olnud elada selline Estonian dream, et käid eliitkoolis, saad hea kõrghariduse, mingid vinged sõbrad paned instasse häid pilte üles, saad hea töökoha, palju pappi, liiga suuri välja, mine kui te tee, lood pere, hoiad Eesti ivet ilusti negatiivsena, et selline nagu kindel ette teatud elu. Ja see esitas sellise suure väljakutse mulle, sellepärast, et tegelikult, kui me vaatame Piiblisse, siis Jeesus ütles Luuka 9.23, et kui keegi tahab käia minu järel, siis ta salaku oma mina ja võtku oma rist päevast päeva enese peale ja järgnege mulle. Samuti Piibel ütleb Jesaja 55.8-9, aga minu mõtted ei ole teie mõtted ja teie teed ei ole minu teed, ütleb Issand, sest otse kui taevad on maast kõrgemal, nõnda on minu teed kõrgemad kui teie teed ja minu mõtted kõrgemad kui teie mõtted. Seepärast ma valisingi kõnelemise kohaks Tartu Tigutorni. Lisaks sellele, et see on üks ilus koht, kui väga kergesti saa, see on kõrge. Siit näeb nagu laie pilti, sest mina oma tavalis olekus olen kuskil seal segas oma suvila keskel täpselt niimoodi. Nagu te näete, siis vaatevälja erinevus on märkimisväärne. Kui mina olen siin oma telefonis, siis Jumal näeb just kui kõrgemalt kõike seda laie pilti ja kusjuures teab isegi minu telefonist rohkem kui mina ise. Jumal, kes on nii suur ja võimas, kes on loonud armastuse lähete vahel, supernoovad ja mustad augud, toidu teie laual, maitsepungad, et seda toitu nautida, kõik selle loodus siin, tehnika, et seda filmida, riided, disainerid riidete jaoks, mõistuse meile pähe, kõik, see Jumal on see suur ja vägev ja kui tema midagi otsustab, siis ta teeb seda suure meisterlikusega, olles tõestanud juba ennast loues kõik selle, mida ma just ütlesin. Ning kui tema midagi mõtleb, siis tema mõtleb seda arvesse võttes igat molekuli, igat kvarki, igat tõenäosest enne kui see on juba tulnud. Ta teab kõike, mis on olnud, mis tuleb ja mis on. Ta on kõik võimas. Kui tema midagi soovitab või ütleb, siis ta teab, mis juhtub nagu hetke pärast, kuidas sa mõjutab kellegi tuju, kes omakord ahelraktsioonidega mõjutab kellegi tuju, kes võibolla teeb väga tähtsa otsuse sulle, nagu näiteks, kas sa saad tööle või mitte. Ta teab isegi seda, kas 1000 aasta pärast, kuidas mingi tähetolm selle pärast teisiti liigub või kas mingi inimese maailmapind avardub või kuidas see edasi kandub või kunas ära kaob. Ta teab kõik, et on kõik võimas. Tema teed tõepoolest on kõrgemad ja tema ideed tõepoolest on paremad ja teed õigemad. Endale loota oleks rumalus. Õpetussõnad
26:12 ütleb, kui näed meest, kes isenese silmis on tark, siis on rumalal enam lootust kui temal. Ja see on lihtsalt, noh, tema teed on tõesti nii üle. Ja ma ei väida sellega seda, et mõistus või plaanimine või midagi sellist on halb. Ei. Jumal on meil annud mõistuse põhjusega, et me end kaitseks, et me plaaniksime ette ja temal au tooksime, kas teadlikult või mitte, kas tahtlikult või mitte. Aga küsimus on see, et millele me lõplikult pühendame mõeldes eelmisele nädalale ja kas me oleme valmis oma mugavuse kohe välja viskama, kui Jumal seda tahab, et teha seda, mis tema tahab, mitte hoida kramplikult enda plaanis kinni, vaid pigem enda plaane tema järgi sättida. See on julge usk. Mitte ainult see, et ma usun, et Jumal on olemas, aga ma usun, et ka Jumal tõi läbi Jeesuse Kristuse endast täiuse, ehk siis Jeesus käis lihana siin maa peal inimesel nagu sina ja mina ja näitas, milline on Jumal olemus ja nagu tõi selle meile arusaadavaks. Julge usk on see, et me järgneme Jeesusele kogu oma eluga, võtame ta vastu oma päästja ja kuningaga. Vaat see on julge. Aga ausalt, ma ei saa enne süüdistada ka, et kui ma Jakobiga rääkisin, siis mul polnud seda julget usku ja ma nagu olin natukene arg ja tassin oma mugavusse jääda, sest minu peas oli kaks võimalust. Usk sellesse kindlasse, mida ma näin kordumus, mida ma näen, versus usk Jumalasse, mis on teadmatus minu jaoks tol hetkel ainult teadmatus. Ja siis loomulikult see teadmatus on nii ebaatraktiivne, sest tegelikult mul oli suur error seal, sest sa ei saa ju uskuda teadmatuse. Mis ma järgmine kuud teen? No ma ei tea. Või nagu sellest ongi väga raske uskuda. Ja see ongi point, et Jumal ei taha pimedat usku, vaid ta on annud meile oma sõna, kus on tohutult tõotusi selle kohta, mida tema lubab teha, mida tema on teinud, milline on tema. Ja need tõotused on, millele me saame loota. Usk ei ole irratsionaalne, usk ei ole, usk on ülemõistuses, see on just nagu kuues meel, mis annab sellele mingisuguse uue dimensiooni ja taju ja kindluse. Näiteks oma päästuses ma läheksin Hesiikiali 36:26 juurde, mis kõlab. Ja ma annan teile uue südame ja panen teie sisse uue vaimu, ma kõrvaldan teie ehust kivise südame ja annan teile lihase südame. Ning see on mulle väga julgustav, et Jumal annab mulle südame, mis suudab tema juures olla. Kannatustes ma lähen teatud kirjakohtade juurde. Eluvõitlustes, segaduses või teadmatuses. Selles, kuidas hea on oma elu elada. Oi, ja nii palju seal tegelikult veel vaja vaid piibel lahti võtta. Julge usk on usk Jumalasse, et Jumal ongi see, kes ta ütleb, et ta on. Seega ma ei pruugi teada täpselt, mis järgmine kuu toob, kuid ma tean, et see sisaldab Kristusele sarnasemaks saamist, armastuses ja virkuses tema tõotuste najal. Ma tean, et ma tahan tööle minna, sellepärast, et virkus, noh, töökus on voorus ja voorus me oleme saanud piiblist. Plus pealegi ma tahan võtta vastutust ja teadagi täismees võtab ka majanduslik vastutust, sest mitte justki 40-aastane pereisa ei lähe oma vanamemelt raha küsima nagu reeglina. Aga samas ma jätan pühapäevad siiski kõiges vabaks, sest ma tahan oma kogukonnaga aega veeta, ma tahan oma lähedastega olla ja ma tahan Jumalale aega võtta ja puhata. Ning mul on nagu mu eluplaan, mul on nagu mingi siht ees, aga samas see kõik läheb piibli filtrist läbi, Jumala sõna filtrist läbi ja selle filtrist läbi, mida tema tahab, et ma oma ajaga teeksin. Niisiis ma kutsun igat viimsiku kuulejad üles mõtlema eelmisel nädalal esitatud väljakutsele tõsiselt taaskord, et pühenduda kõrgemale, pühenduda Jumalale. Ja see on miski, mis kindlasti nõuab julget usku, see pole miski, mis on lihtsalt nagu korra teen, vaid see on ka kristlastel just nimelt. See võib väljenduda selles, jah, et sa astud oma isiklikus suhtesse Jeesuse Kristusega, aga see võib ka väljenduda selles, et ma võtan oma usku tõsisemad ja hakkan tõesti uurima Jumalat ja tema tootusi. See võib väljenduda selles, et ma miski, mis võtab väga palju aega mult, annan ära, et mul jääks rohkem aega millegi muu jaoks, mis võib-olla on igavikuliselt tähtsam. See võib olla ka lihtsalt mingisuguse inimesega või mingis kohas mitte käimine, et minus ei kasvaks mingid negatiivsed isikuomadused. See on lihtsalt midagi igapäevast ja see pole miski, mida siin ainult pühapäeval teha, vaid see on isegi midagi, mida jätta enda siis reeglina ja kogu aeg teha ja kogu aeg meelt parandada ja vaata, kuidas mina saan rohkem loota Jumalale ja vähem loota endale, kuidas mina saan vähem mõelda oma telefonis, kuidas ma jõuan sellest punktis sinna, vaid usaldada seda, kes näeb kui tervet seda laie pilti ja lihtsalt teada, et tema teab kõige paremini, kui asjad käivad. Ja isegi kui mulle tundub see segane, siis tema teed on kõrgemad, tema teed on paremad. Ja enda kõne lõpetuseks ja teie arutelu avapauga alguseks rääkis mu kaks lugu. Esimese rääkis mulle Meego kunagi.
ta vestles mingisuguse kõrgametnikuga, kes oli mitte kristlane ja ta olevat kuulnud midagi sellist temalt, et kui vaid kristlased üle maailma elaksid või oli see ainult Eestis, elaksid 10% sellest, mida Jeesus tegi välja, oleks maailm või siis Eesti täiesti kardinaalselt teissugune paik. Ning Jeesus ei imestanud väga palju asja, kui ta siin maa peal oli, aga miski, mis teda imestas, oli usk. Ja me näeme Mattuse 80. Kui ta rääkis ühe väeülemaga ja väeülem palus, et Jeesus ta poja tervendaks, Jeesus ütles, kas ma tulen sul kaas ja väeülem ütles, et ei, sul piisab vaid seda tahta ja ma usun, et mu poeg on terve. Ja selle peale ütles Jeesus, aga seda kuuldes Jeesus imestas ja ütles neile, kes temaga kaasas käisid, tõesti, ma ütlen teile, nii suurt usku ei ole ma leidnud Iisraelis ühelgi ja poeg sai terveks. Ja ma arvan, et Jeesus imestus usu peale, sest ta tegelikult mõistis, nagu arvatasti natuke see kõrge ametnik, aga Jeesus kõige paremini, kui suur vägi on julgel usul, sellel kui me lasemegi kõige kõrgemal ennast juhtida ja vormida. Nii et mõtle, kui tõesti, kristlased tõesti, 10% Jeesus on väga kõrge latt, aga kui meil sinna sihiks, seal Jeesus ees kui pole sihiks, kõik kui palju me tegelikult saaksime ära teha ja kui tegelikult drastiliselt teissugune olekski terve maailm. Jeesuse latt on kõrge, aga autasu on vastav. Imelist arutelu teile.